اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی عقل کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیو۔ Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái U Ki Maung, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 30 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore beca beci Mog bagi Ruáingare beca diyar zulum gorór hoódde inor babote hoiyum. Ar yar babote kissú bidecor hóbor loi oriyó onorar muúntu aijja arekbar házir óiyi. Aijja foila cúrur mazé Arkanor bútore Mondu bosida mazé beca beci engilla Mog bagi Ruáinga koumor uore hámla goródde ar zulum ottasar goródde. Ar engilla beca beci ziín niki mara dara gorér, ar ítarare engilla lasa boiça, ar engilla neilto noder, ar ítarare ziín niki engilla uggwá Mog bagir torfóttun engilla uggwá dhain maijjé de hongilla buli hoilé, binna engilla 7ta bade neeli faribó, ar intu azinna 6ta bade góror mazé goli zaga foribó. Ar zodi ítara zodi añárar hókumore no mane dói tákile, añára ítarare lof faiyí dói tákile, lasa boiça ítarare guli goríyum buli hoiyóre engilla Ruáinga ókkolore Mog bagi ókkole dómki ókkol dedde farattúr kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar engilla Mog bagiye ehón Ruáinga ke ar engilla fara ókkolor mazé ítara beca beci adda loi loiyóre gat ókkol kuri kuri engilla dhoóñr dhoóñr bossá ókkol tarár Ruáingar fara ókkolor mazé beca beci engilla background loiyóre ítara engilla zaga ókkol kuñrer hoódde yiáno zana giyé. Aró engilla beca beci ziyán niki engilla Narayan Chong asé, Narayan Chongor mazé engilla kessú Mog bagiye engilla uggwá Ruáingare engilla lof faiyé motor, ar ítare guli gorí diyé hoódde yiáno zana giyé. Aró íte engilla guru soraito giyé, ar guru soraito giyé de thaimor mazé Mog bagi lof faiyér ar ítattu hoçé zorar usál loiyér ar engilla íte hoódde añára guru soraito aiccí de, eén hoiré asé, eén hoiré hoódde tui hoódde cóntaras, engilla ARSA buli hoiyóre ítare edduror mazé guli mariyóre mari félaiye hoódde yiáno zana giyé. Ar íte ziín niki guru ókkol soraiyé beggúnore engilla sairgúa guru dhiyai loi giyói. Eén hoiré asé ítarar femilir bútottun uggwá báiyoré engilla riport zoriya añárare bái uaiyé riport goijjé. Ar engilla ziyán niki engilla ar Busidongottú lamar mazé ziín niki engilla Jummafara, ar yar baade ziín niki engilla Hommurafara, ar ziín niki engilla Yonchong, inor mazé engilla kessú kessú fara ókkolor mazé Mog bagi ókkol ehón fara asé, ar ítara uggwá sekpus bogeraiyé, mane engilla 2 mail foijjonto, 2 mail baade baade engilla uggwá sekpus bogeraiyé, ar yar baade ítara engilla sekor mazé ítarare Ruáinga ókkolore engilla zaite aite engilla sek goródde yiáno hóbor fa giyé. Ar ítarattú ze honókkan engilla belok engilla honókkan sis bis engilla gom mikká sis faiyé dói tákile yián Mog bagiye hári loi féler hoódde yiáno zana giyé. Aró engilla éçe kessú manúic ókkole saikelor kép ókkol maredde éçe bútore engilla gom gom saikelor mazé engilla ezzonor fisé ar engilla dinor mazé Mog bagire 50,000 thiañ dóre thes diya foribó. Ar zodi 50,000 thiañ dóre thes no dói tákile ítarare saikel ókkol solaito noder hoódde yiáno zana giyé. Aró engilla beca beci ziín niki Busidong hárir mazé beca beci ARSA loiyóre engilla ziyán niki Jummafara asé éçe, ar engilla ziyán niki Kedingafara, ar éçe bútore Busidongor ziyán Sindifara Kedingafara asé yiánor mazé, ar engilla Mog bagi ar engilla ARSA dormiyanor mazé mukabala óil, mukabala íbar mazé engilla tará larái no goré, kintu Mog bagi gari loi zongolor zoriya engilla tará farattú neeli giyói ar engilla ARSAye beca beci hámla goitto saiyé, kintu ki tará zongolor zoriya hámla no goré buli hoiyóre farar bútottun uggwá maincé RRI TV Newsor mazé hóbor zanaiyé. Aró engilla beca beci Jummafara hoóde zaga yiánor mazé uggwá Mog ókkole engilla beca beci engilla Ruáinga ezzonore ar engilla dóriyóre, zibá Rahmatullah bafor nam Ali Ahmod íbare dóriyóre ar engilla Mog bagir torfóttu Borma thiañ 4 lak thiañ gunári loiyé. Nakotor mazé tui hoóde engilla añárar Mogore galari goijjódde buli hoiyóre íbare noiya enzam ekkán diyóre engilla Borma thiañ 4 lak íbar femilittú gunári loiyé de yiáno tará femilir bútottun engilla zanaiyé diyó asé. Ar beca beci engilla kessú fara ókkolor mazé ziyán niki Fuimalir Barida fara hoóde ziyán niki engilla fara asé, yiánor mazé engilla kessú tarai mura zade engilla kessú thukin ókkol baçe de uggwá, zibá niki Cobbir Ahmod, bafor nam óiye de Ali Ahmod, ar íbar bouwor nam óiye de Rehana Aktar buli hoiyóre, íte uggwá Mog bagir dalal, ar íte zedún niki Ruáinga manúic ókkol murar mazé zaibolla, gas ókkol haçibolla zai, ítarattún engilla ekzonor fisé Bormá thiañ 2 lak thiañ dóre thes diya foré, zodi thes node dói tákile ítare murar modé góilto noder hoódde yiáno zanai giyé. Aró engila beca beci engila ARSA loiyóre ar engila Mondur ar ziyán niki Foira Bazar asé, éçe bútore larái óiye dé, éçe bútore beca beci engila Mog bagittú kessú luksán óiye, ar éçe mora giyé dé 33 zon foijjonto Mogor mora lac ókkol faiyé buli hoiyóre Mogor midiyar modé leikké. Ar engila aziya Mogor midiyar modé engila Mogor lac 33 zon foijjonto mora faiyé buli hoiyóre Mogor midiyar modé leikké, kintu ARSA-ye ítarattú beca beci suro saman ókkol lot faiyé dé yiáno uggúa engila Mogor midiyar modé leikké dé íntun engila zanai giyé. Aró engila beca beci ítarattú engila ziín niki át bom, engila main bom, ar engila kessú fara ókkolor modé Ruáingga fuain ókkol engila kálafira goré dé engila kessú farar modé Mog bagi ókkol engila beca beci ar engila main bom ókkol geñrai geñrai eror hoódde yiáno fura giyé. Ar engila ziyán niki engila Napura ar Merula hoóde zaga ínor modé beca beci engila target goijjé. Ar engila Mog bagi ARSA-re hámla goitté giyé dé éçe Merula hoóde aijja yó zaga yíanor modé beca beci engila ARSA-r torfóttu Mog bagire dónki donor zoriya ítara Mog bagi wafes engila gari bóriyóre giyé hoódde yiáno zanai giyé. Aró engila beca beci engila kemor bútore uggúa UN-or zibá niki uggúa visit engila Australiattú íbaye kemor bútore hálhaliyót kemor manúic ókkol, rifuzi ókkolor hálhaliyót saibólla bóliyóre aiccé dé éçe íbaye eskulor fuain ókkole fonná fori farer né náki nofarer, hontolika loiyóre fuaindóre education Bormar fonná íba forar ar hongilla fonná noforar, íbar engila furafuri ítarar torfóttun sek goijjé. Aró engila kessú engila education sektoror modé beca beci Ruáinggar mastor ókkolore engila beca beci kiliyar goríbolla bóliyóre, ar ítarare zeddúr espiriyens diya foré, eddúr trening ókkol dibolla bóliyóre, UNHCR-or ekzon nomaindar ekzone engila kessú treningor modé hóbor hoódde yó dahá giyé. Aró engila ítarare beca beci engila Ruáingga fuain mastor ókkolor salari homonor zoriya engila Bangali decór manúic ókkole ítarattú sabjekt Ingilic uggúa de yíanolla bóliyóre Ruáingga fuain ókkole engila UNHCR-or hañsé engila beca beci riport zonor zoriya engila kessú Bangali ókkolor salari hom ói giyói. Ar engila RRC tibolottún engila hoódde engila Ruáingga fuaindóre ítarattú sówa sabjekt yíanolla bóliyóre ítarare salari bec bará foribó. UNHCR-or hotá óilde kintu ítara eggúa sabjekt ar ítarattú beci de yíanolla ítarare salari engila 16,000 thiañ dóre de honó eskulor modé engila mastoror beton gorí dibou buli UNHCR-or nomaindar ekzone hoiyé dé íntun zanai giyé. Aró engila beca beci kiyólla hoilé ar engila kessú miting ókkol ar engila UNHCR-or engila kessú manúic ókkolore racon bottor ar engila WFP-ttún engila kessú beskut ókkol dibolla bóliyóre World Food Program-ottún engila UNHCR-ottún ar engila Ruáingga fuaindóre engila dibolla bóliyóre WFP-re aros goijjé. Ar yar babute ziín niki engila Australiar modé uggúa Prime Minister íbaye torfóttun Bangladecór hókumotore rifuzi kemor modé engila 10 miliyon foijjonto modot goríbolla bóliyóre engila ítarare dorhas goijjé. Aró engila íbar torfóttun yiánoré kiliyar goijjé dé, Ruáingga hoóde íbaré engila ítini nizor decór modé wafes za foijjonto añára Bangladecór fúañti sáñt tákiyum buli hoiyóre Prime Minister, Australiar Prime Minister torfóttu Daktor Yunusor hañsé engila statement hísafe leká giyé dé íntun zanai giyé. Aró íbaye beca beci yiáno kiliyar gorédde, Ruáinggar kemor bútore zedún niki engila racon bottor homonor zoriya ar Ruáingga ókkol hána fina ar thiañ fucá loiyóre tofulik fadde yíanolla bóliyóre añárar torfóttun Ruáinggare modot gorír buli hoiyóre yiáno íbar hañsé leikké dé íntun zanai giyé. Aró engila Indonesiar ziyán niki ekkán zaga asé, zaga yíanor modé engila ziín niki kemor bútore manúic ókkol hána fina loiyóre, racon bottor loiyóre, ar ítara táka loi faní loiyóre beca beci tofulik asé dé yiáno Indonesiar kessú Ruáingga fabliki ba Indonesiar kessú hókumotore dorhas goijjé, ar UNHCR-ore joldittú joldi ítarare fanír uddúa ar ítarare tákar gom engila hána fina beca beci engila dibolla bóliyóre Indonesiar fablike uggúa dhimand goríyóre UNHCR-or hañsé dorhas goijjé dé yiáno zanai giyé. Aró engila yar bade Bormar modé engila kessú Mog ókkolore beca beci engila militarir torfóttun engila kessú hána fina ókkol, racon bottor ókkol modot gorí zar, ar engila kessú thaimor modé Bormar modé engila Mog bagire mariyóre engila kessú Kintu ítara Thwe Min Naing or beca beci engilla Mog ókkolore mariyóre saf goríbou de, yiáno kessú siyasi goróde maincé añára RRI TV News or mazé hóbor zanaiyé. Aró engilla ziín niki Mog bagir kessú engilla midiya ókkolore Bormar Min Aung Hlaing hoóde ítar nam nicána de ítar femili dua saf gorí furai félaibolla buliyóre engilla kessú Mogor midiyattún engilla kessú Min Aung Hlaing ore etek goijjé. Aró engilla zibá niki Min Aung Hlaing asé, íbar torfóttun engilla Racia loiyóre ar Cina loiyóre miliyóre Bormar mazé ziín niki hátiyar dóijje de AA party zibá asé, ibáre saf gorí furai félaibolla buliyóre Raciattú dua Cinar torfóttun bol diyé de, yíanolla buli Bormar hókumot Min Aung Hlaing Arkanor bútore góliyóre ítarattú zengilla dec hári loi engilla ítarare wafes mariyóre ítarare duñrai dibolla yián ítarar torfóttun boithókor mazé mocara goijjé de, éçe bútore ítarattú zedún suro saman lage, édun suro saman modot goríbou buli hoiyóre Cinar Prime Minister e íbare zuab diyé de yíantu zana giyé. Aró engilla ziyán niki engilla, ar ziyán niki Pakistan, Afganistane, ar engilla Indiyare mariyóre, ar ziyán niki engilla Indiyar ziyán niki airplane ókkol, jet plane ókkol, rocket ókkol, ziín niki engilla lorai suro samanor ziyán niki engilla math asé de asé, yíanor mazé beca diyar Afganistanottú dua ar engilla Pakistanottú mariyóre guñça fuçai di félaiye saf gorí engilla 120an foijjonto engilla jet plane ókkol, ar lorai plane ókkol, dhoóñr dhoóñr engilla airplane ókkol, beca beci rocket ókkol mariyóre fuçai diye hoódde yiáno zana giyé. Aró engilla Irane beca beci Israilor mazé hámla goijjé de éçe bútore Israilor saf gorí zaga engilla 30can foijjonto Israilor cóor ókkol nam nicána dua kessú no lage de, Gaza dua Folostinor zengilla goijjé, engilla saf goríyóre ek wattat engilla sada bil banaiyé de yiáno zana giyé. Aró engilla Hezbollar torfóttun engilla beca beci Israilor Netanyahure engilla dorhas goijjé, tuáñra joldittú joldi tuáñra loi añára loi ek ói zaigói, tuáñra loi añára loi gom ói zaigói buli hoiyóre Netanyahuye engilla dorhas goijjé. Kintu Hezbollar zibá niki Prime Minister asé, ítara hoódde, tui Gaza dua Folostinor zengilla goijjós, añára honóttor mazé tuáñrar ín hotá ínore kobul no goijjúm, tuáñra Gaza Folostin zengilla maijjós, engilla tuáñrar iye saf gorí furai félai faille, toi añára dase lorai bondo goijjúm. Ar engilla Amerikanor torfóttun engilla Israile engilla Netanyahu Amerikanore dorhas goijjé de, Hezbollar uddá Hamasore joldittú joldi tuáñrattú ruka foribó buli hoiyóre ítarar torfóttun hoiyé de, yiáno zana giyé. Ar zodi ítara zodi no hoódde ói tákile Israilore saf gorí nam nicána dua furai félaibo buli hoiyóre engilla hoódde yó dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya.